Coneissètz Gérard Delbès? Solide, es el que presenta la cronica Qu'es aquò dins la matinala de la ràdio Ici Occitanie. Adiu fanton, adiu gojat, adissiatz brave monde. Et ce mardi, vous nous présentez une spécialité qui se mange dans certains coins de la région. E aqueste matin, vos vòli parlar d'un bescuèit o d'un bescuèch, qu'es aquò? Un biscuit. C'est un biscuit, très bien. Nos encanta cada matin dempuèi 15 ans au mens. Dins sa cronica, fa viure l'occitan ambe d'istòrias pichonas o grandas, ambe d'anecdòtas pivelantas o d'expressions floridas. E se parlem ja occitan, i aprenem totjorn quicòm d'interessant. Es pas un azard que sa cronica demòra demest las mai podcastadas e partejadas de l'estacion, una capitada plan meritada. Dempuèi qualques setmanas, Ici Occitanie nos ofrís una declinason de Qu'es aquò en vidèo, çò que vòl dire dus còps mai de Gérard Delbès. Il a le don d'énerver beaucoup de monde quand il souffle. Qu'es aquò, qu'es aquò? Responsa, le vent d'autan. Autan vient de l'occitan auta ou auto, issu du latin altanus et qui signifie vent de la haute mer. I retrobam aquel esperit a l'encòp saberut e desinvòlt que nos agrada tant. Aicí, una òda al pastís, aquí l'expression iconica bodu e mai recentament los famoses responchons. Gérard Delbès nos regala. A retrobar sus las rets de Ici Occitanie.